How come the stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are? What makes the sun go to sleep every night, and what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees get undressed when it's cold? Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Iniciando então mais um vídeo aqui no nosso cantinho, mais um vídeo um pouco diferente por aqui, um vídeo de muita faxina, muita motivação para vocês, tá bom? Eu prometo não conversar muito com vocês nesse vídeo, porque senão ele vai ficar mega longo. Vou tentar também, quando eu for editar, deixar ele bem rapidinho, pois é uma faxina assim bem detalhada, uma faxina lá da minha cozinha, nos meus armários. Tem muitas coisas para ser feita por lá mesmo. Meu armário está terrível, coifa terrível, geladeira terrível, micro-ondas terrível, tem muitas coisas mesmo para ser feita, então vou mostrar tudinho aí para vocês nesse vídeo. Continue com a gente aí até o final, se inscreva se você não for inscrito, ativem o sininho para não perder nenhuma notificação e vem comigo! Então assim está a minha cozinha, igual eu falei para vocês, muitas coisas para ser feito mesmo, mas a sujeira nem está tão bagunçada, eu preciso limpar esse armário. Olhem só em cima desta bancada, o fogão está terrível. A coifa também está cheia de terra. Com esta correria, né, a cozinha fica desse jeito. Preciso limpar a geladeira, o micro-ondas também, esse cantinho do café. Então eu preciso dar uma geral por aqui mesmo, guardar esse restinho de louça, limpar também aqui a pia. E eu vou mostrando aí tudinho pra vocês. Até o chão mesmo eu preciso passar um paninho novamente. E eu vou mostrando aí tudinho pra vocês, tá bom? Então se vocês gostam desse tipo de vídeo, continue aí até o final. Kinda simple, kinda wishful about things, and you're kinda simple, but like a pistol, you fire. Sometimes you get under my skin like a lover, and sometimes you don't wanna come back 'cause you'd rather stay out with another, talking to strangers and make out spontaneously. Now I'm so tired of hearing all your stories about the drunk nights, bragging in the glory. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell. I get it. Oh, I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell. Don't you get it? You do it right. Hold me tight when I need it. And you always like what I like we know each other. But sometimes you get under my skin like a lover, and sometimes you don't wanna come back 'cause you'd rather stay out with another, talking to strangers and make out spontaneously. Oh, I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell. Don't you get it? You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell.
I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself. And the way of how you dwell, I get it. Don't you get it? Now I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself. And the way of how you dwell, I get it. Don't you get it? No. I'm kinda simple, kinda wishful about things, and you're kinda simple, but like a pistol, you fire. Sometimes you get under my skin like a lover, and sometimes you don't wanna come back 'cause you'd rather stay out with another, talking to strangers and make out spontaneously. Now I'm so tired of hearing all your stories about the drunk nights, bragging in the glory. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself, and the way of how you dwell, I get it. Oh, I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself, and the way of how you dwell. Don't you get it? You do it right. Hold me tight when I need it, and you always like what I like we know each other. But sometimes you get under my skin like a lover, and sometimes you don't wanna come back 'cause you'd rather stay out with another, talking to strangers and make out spontaneously. Oh, I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself, and the way of how you dwell. Don't you get it? You're such a nice guy when you're not just talking about yourself, and the way of how you dwell, I get it. Now I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself, and the way of how you dwell, I get it. Don't you get it? Now I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself, and the way of how you dwell, I get it. Don't you get it? No. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first time that you stood me up. I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for. I'm still wanting more. Yeah, I know just what to do, but still I want all of you. Oh, please, just give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me, and you promise you will change. But suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun. Hate the player in the game, boy, to me they're all the same. But I'm ready, no, never ready. Yeah, met you at a coffee shop, had me a hello, what up? I wasn't ready, no, never ready. Yeah, like a forbidden fruit, I'm still
what's your deal? Do you ever wonder how I really feel? Every time you turn your back, I wish I was done with that. Many times I try to start all over. Oh, please, give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me and you promise you will change. Suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun. You do it just for fun. Hey, you do it just for fun. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for. I'm still wanting more. Yeah, I know just what to do, but still I want all of you. Oh, please, just give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me and you promise you will change. Suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun. Hate the player in the game, boy, to me they're all the same, but I'm ready. No, never ready. Yeah, met you at a coffee shop, had me at hello, what up? I wasn't ready. No, never ready. Yeah, like a forbidden fruit, I'm still waiting for. I'm still wanting more. Yeah, I know just what to do, but still I want all of you. Oh, please, just give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me and you promise you will change. Suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun. Yeah, just for fun. Yeah. Are you ever sorry? Tell me what's your deal? Do you ever wonder how I really feel? Every time you turn your back, I wish I was done with that. Many times I try to start all over. Oh, please, give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me and you promise you will change. Suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun. You do it just for fun. Pessoal, eu já falei pra vocês, né, que eu gosto muito de armário preto, porém, ele marca muito mesmo, muito mesmo. Tudo ele aparece, olhem só esta bancada. Então fica aí uma dica pra vocês. You were my best friend, didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space, so brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters, stray around like night.
feels good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep, in your worn-out sweaters, thinking we'll be young forever, driving in your mom's old hatch. Agora, pessoal, vou dar uma parada por aqui, ó. Então, lavei o restante da louça, limpei o armário por dentro e por fora, mas ainda faltam os vidros. Olha só como que fica embaçado, gente. Eu preciso daquele limpa-vidro e também de uma flanelinha que eu sempre compro, para limpar também a coifa, fogão, tudo que é de vidro, né? Ela me ajuda muito, facilita muito nessas horas. E eu vi aqui que acabou, então eu vou ter que deixar desse jeito mesmo a cozinha. E vou ir lá no mercado comprar, também resolver algumas coisas, e depois eu volto com vocês. Prontinho, pessoal, então eu já cheguei aqui em casa novamente. Então eu comprei aqui, ó, o limpa-vidros, comprei também essas flanelinhas que ajudam muito a limpar essas partes do armário, também da geladeira, sabe? Não tem como limpar a cozinha sem esses dois produtos. Então agora sim eu vou finalizando aqui, vou mostrando para vocês o restante, né, da faxina, porque ainda tem muitas coisas para ser feito. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I feel. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily. I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily,
Look at your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I feel. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily. I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I feel. It will kill me when you leave and close my door. Who said it'd be easy to be in love? Who said that the sun would always shine? I'm not sure you realize what you are giving up. When did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, Emily, when did you fall right out of love? Agora sim, faxina finalizada por aqui, cozinha toda limpinha, organizada, do jeitinho que a gente gosta, né? Então, limpei aqui, ó, toda a pia, guardei aquele restante de louça que tinha, limpei também aqui o chão, acabei nem mostrando pra vocês, porque senão esse vídeo vai ficar gigante. Olhem só, então, armário tudo limpinho, aqui, ó, o fogão, a geladeira também, tudo ok. Deixa eu mostrar pra vocês aqui por dentro. Tirei muitas coisas que não iríamos usar mais aqui de dentro, dei uma organizada. Esta gaveta também estava cheio de sangue de carne, porque esquecemos uma carne aqui esses dias. Então, eu precisava fazer mesmo esta faxina por aqui. Ficou tudo limpinho, tudo organizado, armário por dentro e por fora. Eu vou dar uma mostradinha para vocês aqui nessas portas, olhem só. Então, aqui ficou tudo que é de cafezinho da manhã, café da tarde. Aqui ficaram as coisas que usamos mesmo no dia a dia. Aqui embaixo, então, o micro-ondas, vocês viram aí, né? Eu limpei ele por dentro e por fora. Aqui embaixo eu coloquei os itens de supermercado, ficou tudo mais organizado, maior também, dá para colocar mais coisas, né? E mais prático para o dia a dia, para o uso. Aqui, então, eu coloquei todos os potes plásticos, eu preciso parar de comprar, porque tem muito já. Aqui os talheres, eu dei uma organizadinha também aqui na gaveta. Limpei a parte de baixo aqui das panelas. Aqui nesta outra parte também eu limpei, onde eu guardo os pratos. Aqui em cima também limpei tudo, onde eu guardo tanto esses potinhos como coisas também para cozinhar. Aqui a bancada, ficou tudo bem limpinho. Limpei também a coifa, esses vidros, né, olha só. Então eu limpei com limpa-vidro, ficou tudo ok aqui na cozinha. Dá um trabalhão,
mas fazia muito tempo mesmo que eu não fazia esse tipo de faxina aqui na nossa cozinha, né? Eu vinha mostrando para vocês que a minha rotina mudou muito, então a cozinha sempre foi ficado um pouco para lá. Limpei também a geladeira, então ficou tudo finalizado por aqui, tudo ok. Agora sim, né, vai durar um pouco mais, vamos ficar aí mais ou menos um mês sem esta mega faxina e vamos mantendo, né? Eu voltei aqui, pessoal, rapidinho para mostrar para vocês como que fica a cozinha só com os LEDs, né? O Edson então colocou LEDs aqui na cozinha. Eu acho que eu falei para vocês em algum vídeo, acabei nem mostrando, mas esse então é o resultado da cozinha aqui, olhem só, que delícia que fica. Ficou muito... Ah, é aquele estilo meio que boio, sabe? Eu gostei bastante mesmo desse resultado. E agora aqui do lado de fora queremos fazer algumas mudanças também. Porém, a cozinha ficou ok. Igual eu falei, suja muito, dá muito trabalho para limpar, mas o resultado final é muito gratificante, né? Então, esse é o resultado da nossa cozinha. Eu já vou ficando por aqui. Eu espero muitíssimo que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu amei compartilhar tudinho com vocês. Um grande beijo para todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau! I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go.